Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abamama turi hano n'abapapa twagendanye. Haleluya. Amen. Amen. Uteka kuba hano. Reka turanezerewe cyane. Umunezero tutogira uko tubivuga. Amen. Hanyuma y'ivyo turanezerewe. Turanywa mama. Twagendanye abaramutse ahejeje uwo bakurikirana aca baramutsa umwanya muto cyane bahejeje cavuga iriri ku mutima. Amen. Amen. Ego nongoye ikwa turi kumwe baragira icavuze mu kubaramutsa hanyuma nca isoze. Ndanezerewe cyane ko kaba nace
ndatewe iteka kurongora aba bantu mubona hanyuma ntarandiriye jewe ndanezerewe cyane kusanzwe. Amen. Ndanezerewe cyane bimwe ntogira uko ndabivuga kuko uyu munsi rero twawuririye gishika ariko Imana yawudushikijemo hama Imana ibahezagire cyane murakoze. Kazina kanje nitwa Nkiranira Space naje Imana yaranteye iteka ingira icegera cy'abamama murakoze. Amen. Hanyuma nanje nanezerewe cyane gushika uyu munsi twarawusengeye cyane kugira ngo dushike ngaha kandi Imana yabanye natwe mu rugendo byagenze neza dushika amahoro kandi jewe byaragombye gushika nari nagize akabazo gatoya kotuma ntaza bivanye n'uburyo ariko Satani arayitsinze mu izina rya Yesu. Yari byagoranye ariko Imana irabishoboza. Nari nkariye cyane kubona umukozi w'Imana umwungere wacu. Nari nkeneye kandi no kubona mwarimu wacu Egide nawe hari ikintu yakoze Imana imwongere umugisha. Murakoze cyane gusubira mu wundi mwanya murakoze. Eko nije ndongoye korale. Amen. Amen. Yarangiriye ubuntu. Ntabwo nuko nari ndabikoresha nkoresha kugira ngo mvuge ikiri ku mutima ariko Imana ibabwire umugisha. Amen. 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 Hallelujah. Yesu ashimwe. Hallelujah. Amen. Uko mutubona turabamama benshi Igitega badutumanye ntasho kandi badutumanye ubutumire. Hallelujah. Ubutumire twaje kubaha ikaze. Amen. Twaje guha ikaze umuvyeyi wacu. Hallelujah. Twaje guha ikaze umuvyeyi wacu mama. Turamuhaye ikaze cyane Igitega. Turabahaye ikaze vy'imvamutima. Hallelujah. Amen. Amen. Mama turabahaye ikaze vy'imvamutima rwose. Tubahaye ikaze Igitega. Papa yari yahashitse hama abapapa b'Igitega bakatwiyemera ko papa yahashitse bakavuga ngo turibonera sogo abandi bakavuga ngo bibi ko tutamubona bagakenguruza ntibabone bibi. Haleluya. Amen. Turabahaye ikaze Igitega badutumye cyane turabahaye ikaze dufise anniversaire. Amen. Dufise anniversaire uku kwezi. Haleluya. Amen. Dufise urubanza rw'iteka rero turabahaye ikaze itariki 27, 28 na 29. Haleluya. Turabahaye ikaze baserutse ntibari kuhishikira bose hari ngombwa nyene ko hari abahashika bakadutuma. Amen. Rero turabahaye ikaze kandi turanezerewe. Reka mumfashe dukomere amashyi Imana kuguha ikaze mama. Haleluya. Abamama ba hano nabo tuzogaruka kubagendera. Turabanezerewe kandi twabakunze cyane. Mwaduhezagiye tuzogaruka. Amen. Ariko ibitariki twaje guha ikaze umuvyeyi wacu mama kugira ngo babone bibi. Haleluya. Murakoze cyane. Turahaye ikaze umurongozi w'abapapa baduhezagiye tukagendana. Haleluya. Reka mushike hano mugira icyo muvuze. Amen. Amen. Turanezerewe dukomera amashyi Imana. Amen. Ndashimiye Pastor Igitega na madamu wiwe baje kuturamutsa bani bahezagire batuzaniye abuzukuru ngo urubyara rwo kunguka mubakomera amashyi cyane rwose.
ariko sikwampaye karibu kuba ndaza kuramutsa murakoze mama kete baturungikanye muraza kurifundurura hasigaye murabona amatariki neza kugira ngo bize bikomeze kugenda neza murakoze. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Twarakubonye twarabonye ukuboko kwawe. Dutazi Imana. Mu bisanzwe nadese bikira korali y'abagabo ibicigera cy'abagabo natwe kuri uyu munsi twaje duherekeje aba bafasoni kugira ngo tuze twirabire natwe mwungere wacu amasuka cyane rwose. Tumubwira yuko Igitega tumukunda kandi tumukumbuye. Twaserutse turi bake ariko abapapa n'abasore b'Igitega badutumanye intasho umuzakire kandi bifuza ko itariki 27, 28 na 29 babahaye kaze na karibu Igitega. Hanyuma n'ikete bazaturungikanye ngira mwaribonye mungere nukuri Imana mu ijuru yadufashije yadushoboje gushika ngahantu dushima Imana dukenguruka ku bwanje ndiko ndaraba eglise de la Repentance ivyo yadukoreye Igitega. Turashima kwishengero mwiyumviriye mubaba mukatudugana Igitega kuko imitima y'abantu benshi irikirabohoka naje ubwambe tuzoza
gusa baserutse muje Igitega nimwosanga atakigenda. Yesu ashimwe. Rero icatuzanye gikomeye simwogisubiramo bakivuze, ngira ngo umuvyeyi nawe arashobora kuba dutumirira. Banerutse kudutera iteka iduha ahantu hagutse naho mwoza mwese, je ndabona Igitega isengera ahantu ngira ngo nkaha ho kabiri mwaza muzobibona. Gusa ingorane nziza yo kuronka abahica. Rero murakoze, ariko ndabona atangorane. Nk'aba bamama bose mwabonye baravyara, bose baravyara, mwabo nta ngumi birimo. Bari ku muvuduko mwiza. Nuko rero uyu niwo tutari bwazana nari dimanche twaregeze kuhaca igihe kimwe. Murabona ko ari igiharo n'igiharage. Ntidupanze hamwe turubakanye. Urabona ko nisoni ndetse twese nisoni. Hasikonda ahubwo ari muri village murazi yuko abahungu batanu kamwe nikajya kamuherekeje. Abahungu rero murazi ko nabo batisondeka, iyo bumvise ko ikintu kiriyo baragikurikirana. Ntawaracutsa munsi y'imyaka 4, nta n'umwe. Yarashikije ibiri mugabo arasigaje nk'itatu n'iyi. Urumva rero sikonda ari igikorwa kiba cakoretse. Zamura ibiganza byo gushima, nta bindi novuga. Haleluya! Murakoze cyane, umwami abahezagire abongera umugisha.